igama lami Sibongile Mathithi Mpofu ndiphuma phaa kwiZibashi Promotions and Events. I'm one of the promoters at the Eastern Cape and also the secretary of the Promoters Association in the province. Sisiboshi malunga nalo Soleka kaNhlanhla and kuthiwa ithi family bethu wagula kakhulu ixesha elide nazintoni na nezi promoters. From a personal view, and I don't think noxa bambanayo into abayaziyo because mna bendandimgqibele ngoko wayebheke eJoburg ndothuke xa ndibona kuFacebook into yobana he's no ndingakhange ndabe ndive into yoba wakhe wagula ukhona all of that. So I think no tata lona besandosuka apha naye besitsho bebekhanga yazi, you understand, and I'm not sure why ibixesha kanani lebegula nam. But any message you carry from the Eastern Cape Promoters Association? I would say kwi-family Mncesi Tutwini ukuba wonke umuntu oxekhulisa umntana umkhulisela umntana into yobana makakhuphe uMampehle etyotyumbeni, because I think inoba uNhlanhla ngokudlala kwakhe amanqindi noma nebambe ezo-peace jobs wayefuna ukwenza loo nto ukhupha abazali bakhe kwimeko abakuyo, because sonke siyayazi uba singabantu abamnyama abancinci sikhula under uxinezelelo lepoverty, kodwa yena wasebenzisa isport ukuba makaphuhlise kowabo. So I think kuloo nto baqhelekile abazali and bebejonge lukhulu kuye kuba bebezazi into yobana uNhlanhla bekhabe yi-champion awine amabhanti abethe abantu kube mnandi. So ngoku into eyenzekileyo ndiyayicinga into yobana lunxunguphalo kwifemeli, akho nto ke esinoyenza kuba ngoba weyedwa oyaziyo. So ke sithi kuloo nto Tutwini Mncesi akuhlangana nehlanga. Namhlanje ke silapha emayisishiyile sizogcwala emswaneni simkhumbula. Ngikhumbula ngengoma yakhe ethi ihashe lam, ingoma wayengena ngayo oriented xa edlala. So yonke lento yakhe u24 ingeboxing. U24 yeyona boxer yathi i-amateur yabe seyine following, ine supporters. Xa udlala yena even amatsha ebegcwalisa iholo. Ulwile Mdantsane I think I4 neboxer ekwakuthiwa nguSiseko Mkhohlisi. Sasibukela iboxing ngehlelo ngexesha wade wathena professional. Uthe ngoba iprofessional ke wazibonakalisa into yoba isikhona isakhono phaa kuye. Wayenza iboxing yakhe wade waphansi kwe-A2 Boxing Promotions kaBramsey. So uBramsey ke ebemthanda 24 kanganto yobana uSuperSport lo wayekhe amcelele athi ungamshiyi u24 kwi-line-up yakho yeboxer ezinkulu, siyamfuna because siyamthanda. So nguye ke ngoku lo silapha ngaye namhlanje, gcwele iholo ngabantu ulutsha lukhona, and ke sinendweba yokuba sibe kanti apha sinaye i-former world champion qala apha eSlanda Eastern Cape. Welcome. Siphinde sibe naye noVuyan Beast naye oyi-world champion IBF. So bakhona namhlanje baze bazogcwala emswaneni nabo Moment Dali family thethile uba ugulile u24 bamonga, and nina abantu i-boxing fraternity, because I've got two people in the interview apha bathi khange bayive yonke le nto lena, and i-promoters ithi zimgqibele eseJoburg u24. So probably mhlawumbi if bebeyazile abantu abaninzi bebezokwenza something, ndiya-understand. Now ixesha lingakanani lilagulileyo ngalo u24 or eniyaze ngalo? U24 mna ndive kuthiwa akaphilanga eseRhawutini. Khange ndiphinde ndiyive noba ukhona noba akakho. Ndizova mna qha kuthiwa uswelekile kanti bekhona lapha eMzantsi. So nawe Tali uyayingqina laa nto uba majority abantu bamgqibele eseseGoli. Nami ngomnye wabo. Yeah. Andifuna ukuxoka because nathi bantu beboxing ke yabangela abantu abatshoyo bathi u24 khange kube khona umuntu othi
ngeyo-24 ukhona usesibhedlele efrey okanye phi okanye ikhona bakowabo akaphilanga sagqibela mna ndothuka ulapha mna ncisa eRhawutini. Siyabulela Nkosi Zulapho senifundiwe. We are believing your word that will change our lives. Lord God Almighty, you said in your word, and uyele kuwena mawenza umsebenzi. Siyalamkela siyakholelwa ukuba nizasinceda kule ndawo egama kaYesu Kristu. Amen. Vuyani Kumbulo, the Beast, former IBF, former IBO champion, and the sport ambassador up at Bafula City. Davido Bandangamdini uswelekile and majority abantu bakhalazela especially abaseni ba interview loba bebengayazi kwa ubukhona and ifamily nayo ibikhalazela loba abantu beboxing ababonakale. Wena uve nini lento kanti? Lo mcimbi walomfana uNhlanhla uve mna ngosike ndibone egroup yabona apha ensukwini yabo endothukile nami yabona kanti ubona ukothuka kwami ndiye ndafuna uqonda ukhona one of abafana abaqhubuzela le memorial service yakhe uJabu yabona ndabamba ndathetha naye ndakhe ndabuza kuba kwenzeka hayi wachaza kuJabu kulapho ndifumana kakuhle into yobana lo mfana uyakaphila uyabona so khange ndimazi mna ndimgqibele eboxa lo mfana kodwa ndanayo into emandizuba ukhona manje umfana walapha owekade umfana owekade good kakhulu ebegood lo mfana kakhulu kanti nami ndikhe ndathi kwindawo benditrena kuyo uSimphiwe Bhentsheka ezawulwela i-WBA champion bafika phaa behamba no-Andy Destiny uyabona inguye lo mfana kuthiwa uLuzu usiko kanti uba ndathi khandigqiba osebenze naye kwi-Perth wathi mibra kanjani ngaske mani yes khange ndiyazi into yobana kanti ulolu hlobo kwi-Perth uyabo wathi ngaske ndisebenze nawo kokonke sagqibela nangolo hlobo ndathi hayi ke mna ke ndikhona ndoda kwaloku mna ngoku amafe nawo sendiwakhuphele kuni because iBayton ngoku siyinikezela kuni uyabo ndamgqibela ngoko ke lo mfana lona uyabo so ndibe newari kakhulu kandibhayito yakhe yabona wathi loss yabona boxer who was supposed to be a world champion uyabo asenze proud apha ekhayeni but ke ukufa kwafika uyabona silapha namhlanje ku-memorial service ake sothukile uyabona but ke kumele kube njalo uba ubomi buhamba ngolo hlobo. Yeah.